Tere, head vaatajad! On suvi jäänud vahele ja meie kõnelused siin Jaaniga on olnud väikesel pausil. Sügis on toonud kaasa väga erinevaid tegevusi meil Jaaniga mõlemale. Ja me siis ikkagi otsustasime, et me püüame jõudu mööda neid saateid ikkagi edasi teha ja nagu me oma vahel nii-öelda mõnusalt ütleme, siis sellise rahva harimisega tegeleme ikkagi natukene edasi sellisel lihtsustatud moel ja kõneleme siis piiblist. Ja täna me räägime surmast ja surmajärgsest, siis nagu Jaan Toredest ütles, esmalt siis indiviidi taustal või siis ütleme ühest inimesest lähtuvalt. Ja siis teine saade tuleb meil see, kus me räägime siis juba laiemalt siis surnute ülestõusmisest ja igavesest elust selle sama piibli kontekstis. Nii et täna me alustame. Tere, Jaan! Tere! Kuidas sul suvi läks? Hakkame sellest peale. Väga töiselt. Sain natuke ka puhata, aga põhiliselt tegin neid töid, mida ma olin vahepeal edasi lükkanud ja tundub, et olen enam-vähem programmiga ühele poole saanud ka, kuigi puhata oleks võinud ja tahtnud rohkem. Ja see on ikka meil see, et puhata võiks alati rohkem. Mida vanemaks me saame, seda rohkem tundub, et võiks puhata. Et jõud käib teine kord maha. Ja ma saan aru, et sinul tegevust ikkagi nüüd on nagu, ütleme, erinevatel rinnetel päris palju kuhjunud ka siin sügisel erinevates ülikoolides ja toimetamistega. Aga mul on hea meel, et sa said tulla ja püüame ikkagi neid saateid natukene siis teha, et nii nagu me kokku leppisime, et siin sügisel teeme 4 tükki ja siis uuel aastal vaatame, kuidas jälle plaanisid sätitada on. Aga täna räägime siis inimese suremisest, kui niimoodi lihtsustatult öelda, ja, et mis siis saab, kui inimene sureb ja kuidas üleüldse siis ka seda surma ja ülestõusmist käsitletakse nii vanas kui uues testamendis ja võib-olla ka natukene siis kirikutraditsioonidele vaatame peale, võib-olla mõningatele sellistele teemadele veel. Aga me alustame siis, ma ei teagi, kas on kohes vanast testamendist et, noh, loogiline oleks, aga noh, ikka alati tahaks nagu jõuda sinna uude kohe hästi ruttu, aga me alustame ikka vanast testamendist. Mis sa räägid meile vanast testamendi ülestõusmisest? Kui palju seda üldse teatakse, et kas ülestõusmis usk, mida me kristlastena nagu väga tunnistame, et kas see on ka nii-öelda vanas testamendis olemas surnute ülestõusmisest kõnelemine või see on uue testamendi teema? On küll vanas testamendis sellest juttu, aga nüüd kui palju see sõltub sellest, et millisest piiblikaanonist me nähtume. Katoliiklaste ja õiguskõike piiblis on sellest rohkem juttu, sellepärast, et neil kuuluvad vana testamendi hulka ka need raamatud, mida meie nimetame apokrüüfideks või apokriiva raamatuteks. Ja näiteks nende hulka kuuluvad sellised raamatud nagu Makabeide raamatud. Ja see on Makabeide raamatutes, mis siis kirjeldavad neid sündmusi, mis leidsid aset Makabeide ülestõusu ajal teisel sajandil ennem Kristuse sündimist, mis oli siis korraldatud kohalike hellenistlike valitsejate vastu ja tegelikult sai alguse piirangutest, mis juudi religioonile seati valitsuse poolt, on väga selgelt väljendatud ülestõusmisusku. Aga kui me räägime nüüd protestantide piiblikaanonist, nii nimetatud Heebrea piiblist, mis siis on ka meie vana testament, siis seal on tegelikult ainult üks koht, mille suhtes ükski teadlane ei kahtle, et seal on tegemist ülestõusmisega. Ja see on Heebrea piibli üks hilisemaid raamatud, Taaneli raamat, mis on kirjutatud seda sama Makkabite ülestõusu ajal. Ta on suhteliselt täpselt dateeritud, mida vana testamendi raamatute kohta enamasti öelda ei saa. Näiteks me ei tea, millal on kogu ja raamat kirjutatud. Noh, hellenismi ajastus on kindel, juba keele põhjal võib seda öelda, aga kas ta on kirjutatud seal 3. sajandi esimesel poolel või teisel poolel, noh, keegi seda ei julge öelda päris kindlalt, aga Taaneli raamat on kirjutatud 160. aastatel enne Kristuse sündimist. Ja see Taaneli raamatu lõpus on üks koht, kus räägitakse siis sellest, kuidas surnud tõusevad üles, ja viidatakse sellele, et neile saab osaks kahesugune saatus. Ühed siis peavad kannatama igavest täbi ja teotust ja teistele saab siis osaks õnnelik elu selles uues maailmas. Nii et see on esimene selline kindel koht, kus on räägitud surnute ülestõusmisest selles tähenduses, nagu seda Kristuseski on mõistetud.
ja paljud teised Vanatestamendi kirjakohad, mida siis on tõlgendatud surnute ülestõusmise vihjetena või oldud isegi mingil ajal kindlad, et seal on sellest juttu, on tegelikult ka teisiti tõlgendatavad ja ütleme siis kriitilised piibiuurijad on nagu suhteliselt üksmeelsed, et jah, kindlalt võib rääkida ühest kohast. Aga kas Vanas Testamendis me võime nagu laiemalt ka nagu üldse noh, nagu sellised mõistid nagu taevas ja põrgu, et kas need on üldse termini, mida sellisel moel nagu Vanas Testamendis leitakse, nagu me seda nüüd Uue Testamendi taustal nagu kõneleme, et kas need on Vanas Testamendis ka terminoloogiliselt kuidagi olemas või need on puhtalt Uue Testamendi nii-öelda terminid, et mida on kasutusele võetud? Põrgud seal kindlasti ei ole. Seal on allilm. Seda allilma heebrea keeles nimetakse Sheol ja Septuaginta, siis kreekakeelne Vanatestamendi tõlge, mida esimesed kristlased kasutasid kõige rohkem, tõlgib selle sõnaga Hades. Noh, mis on meile kreeka mitoloogias tuntud varjude riik, kuhu siis surnud sattusid. Aga ta erineb põrgus selles mõttes, et ta ei ole karistuskoht. Ta on lihtsalt koht, kus viibivad surnud inimesed. Nüüd taevast on küll Vanas Testamendis väga palju juttu. Taevas on see koht, kus viibib Jumal ja ütleme sellise tollase ruumilise maailma pildi järgi näeb see siis välja niimoodi, et üldiselt kujutati ette, et maa on siis sõõrikujuline, ujub ta sellise sürgookeanis, sürgmeres ja ta ei ole mitte päris lame, vaid ta on nagu selline kummuli keeratud taldrik kumerus üles poole, nii et tegelikult ta on ruumiline, sinna sisse midagi mahub ja seal sees tegelikult asub see allilm. Kus juures on ka viiteid selle kohta, et ta asub mere pinnast allpool, nii et sürgookean või vesi siis katab seda. Ja seda maad katab sellise suurema kuplina, ütleme pool kerana siis taeva võlv, kuhu kinnituvad tähed, kuu, päike ja seal selles taevas siis on Jumal ja viibib ka hulk jumalike olendeid, kes moodustavad tema kaaskonna ja keda siis nagu hilisem pärimus on tõlgendatud juba juudi pärimus inglitena. Seal ma segan siin korraks vahel ja seal on veel üks selline mõttekäik, mida mina olen kunagi kuskilt lugenud, noh, mis on päris sarnane sellega, mida sina kirjeldasid. Aga seal on veel toodud selline termin nagu taevaste taevas. Ehk siis nagu võiks öelda, et taevas, mis on taeva taga. Ja see kirjeldus oli just nimelt selline ka, et nagu see taevas, mida inimsilm näeb, on siis see esimene taevas. Ja siis selle taga on nüüd see kirkuse valgus, et see esimene taevas on nagu koti riie, kust on augud sisse torgatud, et need tähed on nagu siis see valgus, mis peegeldub siia sellesse maailma, et ka tollel ajal Vanatestamendi aegsel oli ka niimoodi seda nagu kirjeldatud, et on üks taevas, aga siis on taevaste taevas, ehk siis taevas, mis on taeva taga, et kas see nüüd noh, kui tõsiselt see on võetud, see on omaette küsimus, aga ma lihtsalt olen sattunud ühe sellise mõttekäigu peale kunagi. Jah, taevastes mitmuses on küll juttu Vanas Testamendis juba loomisloos, kui traditsiooniline tõlge ütleb alguses on Jumal taeva ja maa, siis tegelikult on selle kasutatud duaali vormi, kaksuse vormi, lõi kaks taevast ja maa. Ja siis veel edasi on taevastest juttu näiteks profeti kirjanduses, kus leidub selline väljend nagu taevad avanesid, mis siis Jumal ilmutust väljendab. Ja on juttu ka põhimõtteliselt ühe inimese taevasse minekust, see on üks profet nimega Eelia. Tema nagu elu saatus siis erines teiste inimest omas selle poolest, et tema kohta öeldakse, et tuli talle järgi tuline vanker taevast, võttis ta enda kaasa ja viis ära. Selle kohta on öeldud, et need olid ufod. Selle kohta on öeldud, jah, et need olid ufod. Ma olen ka seda tõlgendust mitmestki raamatust lugenud. Aga igal juhul juudi müstikas see motiiv on väga oluline, sellepärast, et fakt on, et Eelia ei surnud. Ta läks elusana taeva. Ja on säilnud mitmesuguseid tekste, mis on kuskil kahe testamendi tekkeaja vahepeal pandud kirja, mis kirjeldavad siis seda, mis edasi sai, ehk mida see Eelia seal taevas tegi, keda ta nägi, loomulikult kohtus ta inglitega, suhtles nendega, lõpuks ta jõuab Jumala trooni ette ja nii edasi. Aga see motiiv inspireeris nagu sellist fantaasiat või kujutlusvõimet väga paljudel
muistsetel inimestel, et nad küsisid, et mis siis nagu edasi sai ja siis on ka kirjeldused pandud kirja selle kohta. Aga üldiselt oli Vanatestamendi arusaam surmast suhteliselt troostitu. Ja troostitu selles mõttes, et mingisuguse surmärgse eluga eriti ei arvestatud. Juba loomisloos räägitakse, et inimene luuakse põrmust. Põrm on siis sõna, mida on põrmuks tõlgitud, siis tegelikult tähendab savi, savimulda. Ja see viitab sellele, et inimene on loodud millestki väga kaduvast. Ja kuigi hiljem on pattulangemist lugu tõlgendatud juba juudi traditsioonis niimoodi, et pattulangemise tulemusena kaotas inimene, kes oli loodud surematuks oma surematuse, siis selline tänapäevane piibli eksegees sellist võimalust eriti ei näe selles loos ja pigem peaks ütlema, et inimeselt võeti ära võimalus surematuks saada selle paradisist väljaajamisega. Aga see, et ta juba oli surematuks loodud, et ta juba oli surematu ja selle kaotas, see on selline hilisem tõlgendus, noh, mis ilmub tegelikult juba juudi traditsioonis seal kuskil 200 aastat enne Jeesust. Mitte varem. Ja hiljem kristlikus traditsioonis on ka väga palju olnud neid kirikuisasid, kes seda niimoodi on mõistnud, kes on võtnud selle juudi traditsioonist üle, aga tänapäeva on eksegees, mis nii-öelda rohujuure tasandil neid lugusid vaatleb, ei näe nagu selles loos eriti sellist võimalust oletada, et inimene oli juba surematu. Eks siis teiste sõnadega, inimene on loodud Jumala poolt surelikuks. Tal on seatud kindel eluiga, see on 70 või 80 aastat. Ja kõik, mis üle selle. Just. Ja kuigi ühesõnaga Vanatestamendi pärimused räägivad muissaja inimestest, kes elasid tohutult vanaks, noh, Metuusala ja teised, eks ole, siis midagi imestada siin ei ole selles mõttes, et siin on tegemist sellise lähisida üldise maailma pildiga, kus muisse aja inimesed arvati olevat siis tõepoolest erinevad tänapäevastest. Selle poolest, et noh, peale mitmete võimete, mida tänapäeva inimest enam ei ole, oli neil ka erakordselt pikk eluiga. Kui vaatan vanas Mesopotaamias näiteks kuningate nimistuid, seal on väga selgelt eristatud kuningad, kes olid enne veeuputust ja kuningad, kes olid pärast veeuputust. Samasugune veeuputuse lugu on vanas Mesopotaamias nagu vanas testamendiski. Ja nende eluiga pärast seda veeuputust oluliselt väheneb. Nii et selles mõttes siis on see mõistetav ja neid kuningaid ei peetud nagu päris tavalisteks inimesteks. Et nad olid ikkagi midagi jumalatega sarnast, aga no mitte päris jumalat, ütleme siis niimoodi. Ja Vanatestamendi esimanematele, kellel on siis kannud erakordselt pikk eluiga, on see motiiv ilmselt kandunud üle sealt Mesopotaamia kultuurist. Ilmselt mitte otse, vaid teiste semiidiõimude vahendusel varem arvati, et kõik Vanatestamendi lood, mis meenutavad Mesopotaamia religiooni, on otse üle võetud kuskil Paavali vangipõlve ajal, aga tänapäeval ollakse seda meelt, et tõenäoliselt vahendajaks olid teised lääne semiidiõimud, kellega israelased suhtesid. Nende kirjandusest võeti see üle, aga jah, algupäralt lähevad tagasi mitmed motiivid kaasa, arvatud see põrmust loomine, inimese põrmust loomine lähevad tagasi Mesopotaamiasse. No kus savi oligi peamine loodusvara, võib öelda niimoodi, majasid ehitati savist, kirjutusvahendid tehti savist, eks ole, et miks siis ka mitte inimene. Aga see tähendab seda, et inimene Vanatestamendi selle valdava vaatevisi järgi on loodud Jumala poolt surelikuks, nii nagu tal on elu algus, on tal ka elu lõpp ja sellesse suhtutakse kui sellisesse paratamatusesse, noh, mis võib ühesõnaga inimest juba masendada, aga millega soovitatakse arvestada. Ja üldine arusaam oli siis see, et inimese eluiga on ka miski selline, mis näitab Jumala õnnistust või soosingut, et kes elab vanemaks, sellel on siis see kindel märk, et Jumal teda on eriliselt õnnistanud ja ideaaliks oligi see, et inimene lahkub kõrge seas, nagu vanas testamendis on seda meil tõlgitud, eks ole, vanana ja aastatest väsinuna koristatakse ära me esivanemate juurde. Ta lahkub elust küllastununa ja sellega üldiselt lepiti. Ja mis edasi temas sai, siis selle kohta on ainult vihjeid, ühtegi kirjeldust ei ole, ja vihjeid on siis, et maa all paikneb üks juba paik nagu Sheol ja seal need surnud siis viibivad edasi, aga seda tegelikult ei saa päris eluks nimetada, mis siis neid seal ootab. See on pigem selline vegeteerimine, on seal mingi varikuju sarnases olekus, ja, et selles mõttes võib võrrelda küll kreetlaste haadesega, et ühest küljest räägitakse nendest kui seal olevatest olenditest,
kirjeldatakse neid sarnastes oludes, nagu nad maa peal olid, et valitsejad istuvad ikka troonile ja nii edasi, aga no põhimõtteliselt mingisugust tegevus seal ei kirjeldata ja üldine vaateviis on see, et see ei olnud ikkagi päriselt elu ja mis on veel vanal testamendi iseloomult, mida rõhutama peab, on see, et inimese jumala suhe puudutas maist elu ainult. Ja korduvalt on rõhutatud psalmides eriti, et jumal ei tegele surnutega. Nii kaua kui on elupäev, tegeleb jumal inimesega ja kui ta läheb sinna Sheooli, siis pole jumalalt temaga enam asja. Et selles mõttes ka võimalus olla jumalaga osaduses oli siis see, mida tuli mais elu ajal ära kasutada. Ja kõik, mis jumala poolt tuli, nii õnnistus kui ka karistused tabasid inimest mais elu ajal, kui ei tabanud, tabasid tema järeltulija. Et selline vanatestamendi üldine arusaam. No see on jah väga, väga selline levinud. Aga siis me tegelikult ikkagi, noh, ütleme selle vanatestamendi peale tuginedes saame öelda seda, et siiski kuigi neid kohti on nagu vähe, nagu sa eelpool kõnelesid, siis ometi see surnult ülestõusmise teema tuleb ikkagi, ühel hetkel. Jah, tuleb ühel hetkel ikkagi sellesse ruumi sisse, nii öelda, et uuest testamendist me teame sellest, kuidas Jeesusega kõneledes seda üks kena naisterahvas mainib, eks ole, et jah, ma tean või olen kuulnud surnult ülestõusmist või ma usun surnult ülestõusmist, see oli see kaevu lugu. Jah, Samaaria naine. Samaaria naine kaevul, jah, näed, suvega hakkavad juba piiblikohad meelest ära minema, et mis nende nimed olid, et koht on meeles, aga Samaaria naine, et tema seal seda juba toob sissin, et see ei olnud neil nagu võõras. On see teada, millal siis see ülestõusmise usk nagu tuleb, et Kristus ei olnud veel selleks, eks üles tõusnud, kui ta Samaaria naisega kõneles? Ei, seda mitte. See on tegelikult väga täpselt fikseeritud ja see on seotud ühe konkreetse ajaloolise sündmusega. Ja see sündmus on see sama Makkabite sõda, millest me juba rääkisin. Ja mis siis juhtus Makkabite sõjas? Juhtus see, et sai surma väga palju tublisid noori mehi, kes olid astunud välja oma usukaitseks, oma kodumaa vabaduse eest. Ja nüüd oli tõsine küsimus, mis saab nendest meestest, kes pidid noorelt surema, kes ei saanud tasu selle eest, eks ole, et nad nii vahvad ja vaprad ja vagad olid, et kas jumal, kes on õiglane, nüüd tõesti lasebki neil sinna Sheooli minna ja jääda. Ja nüüd tuleb, võib öelda niimoodi, uus ilmutus, mis annab selle küsimule vastuse. Ja see ongi see, et ei, see ei jää nii, jumal on õiglane, aga ta äratab surnud üles ühel teatud ajal ja vaid siis saavad need noored mehed selle oma tasu kätte. Ja ilmub siis jah, see ülestõusmisusk, teisel sajandil, ennem Kristuse sündimist, see on vastus ilmselt paljude inimeste küsimusele Makkabite sõja ajal, mis saab nendest, kes on oma usu ees surnud. Ja Jeesus ajal oli ta levinud juutide hulgas juba. Ütleme, et ta oli juba sajandeid levinud, aga ta ei olnud üldine. Ja väga selgelt ju näiteks öeldakse uues testamendis, et saduserid olid need, kes ei uskunud surnut ülestõusmist. Ja, see ja. Aga mitte sellepärast nad ei uskunud surnut ülestõusmist, nagu mõned ütleme varasemad kirjaseletajad on pakkunud, et nad olid kreeka kultuurist mõjutatud materialistid. Ei, nad olid väga alalhoidlikud usuküsimustes, võiks öelda konservatiivsed tänapäeval. Ja kui vanatestamendi valda paada ikkagi on see, et elu lõpeb surmaga, tuleb ainult siis see vegeteerimine all ilma, siis nemad nii uskusid ka. Ja surnut ülestõusmine oli nende jaoks selline uus ja täiesti mõistetamatu idee, mida on omaks ei võtnud. Me teame, et teised juudirühmitused, variserid näiteks, võtsid selle üle, Paulus uskus seda, kindlasti juba ennem kristlaseks saamist. Ja seloodid uskusid seda, need olid siis need mehed, kes Rooma võimu vastu välja astusid relv käes. Aga kindlasti oli sellised juudirühmitusi veel, kes seda ei uskunud. Noh, ma toon natuke kaugemalt näite, et juudid elanud ju ainult Palestiinas. Juudi kogukond oli ju, eks ole, Paabeli vangipõlvest alates, noh, kõik seal Vahemere maailmas. Alguses nad olid Paabelist nad rändasid edasi teistesse piirkondadesse ja näiteks helenismi ajastul seal Aleksander Suure vallutuste järel 4. sajandi enne Kristust. Väga suur juudi kogukond tekkis Egiptusesse. No, juba varem olid seal juudid olnud, me teame ju seda. Profetit ajal juba käidi seal nii-öelda eksiilis, kui kodumaal ähvardas oht ja nii edasi. Ja noh, Egiptusega on Iisrael pärimuse kaudu väga vanadest aegadest juba seotud.
Iisrael, Egiptuses ja nii edasi, aga on oluline teada, et seal oli siis selline suur juudi kogukond, oli 5 linnaosa kuskil umbes Jeesuse ajal, Aleksandria linnas, mis oli siis Egiptuse kõige suurem linn, Rooma riigi suuruselt teine linn, Rooma ääre, Rooma oli miljoni linn Jeesuse ajal ja noh, arvatakse, et Aleksandrias võis elada seal kuskil, noh, 700 000 inimest võib-olla isegi. Ja 5 linnast 2 kuulus juutidele. Ja need juudid, kes seal elasid, olid väga tugevasti kreeka kultuurist mõjutatud. Meil on säilinud nende kirja pandud tekste, kreekakeelsed tekstid on need. Ja seal nad ka siis väljendavad ju oma veendumusi sellest, mis saab inimesest pärast surma. Ja põhiline asi, millest räägitakse, et hing on surematu. Hing on surematu ja kuidagi jumalal eriliselt lähedane. Ja hing pärast surma siis siirdub seal poolsusesse, kus eeldatakse seda, et ta viibib seal täie teaduse juures, et ta ei vegeteeri seal marikujune seoolis. Aga surnute üles tõusmise usule, ihu üles tõusmisele just nimelt, et tõustaks üles ihuga, sellele seal Aleksandria helenistlikus juutuses ei leia eriti toetust. Ja see on selles mõttes mõistetav, et kui nad olid kreeka kultuuri väga tugevalt mõjutatud, kreeka kultuurile oli selline asi nagu surnud ülestus, me täiesti mõistetamatu. Ja selle kohta Uues Testamendis ju ka ilus lugu, kus Paulus Ateenas käib, eks ole. Mm-hmm. Ma ka sellel suvel külastasin Ateenat üle hulga aja oma abikasaga. Külastasime seal seid mälestisi ja käsime Korintoses, mis on ka Paulusega seotud linn. Paulus rajatud kogudus teatavasti on seal olnud. Ja seal on juttu siis sellest, et Paulust kuulesid seal ateenlased ja mõned arvasid, mõned naersid selle jutu peale, kui ta ülestõusmisest rääkis, aga mõned arvasid, et ta kuulutab seal mingit uut jumalust. Ja mis siin taga on see, et kreeka keeles on ülestõusmine, surnud ülestõusmine Anastasia. Ja see kõlab nagu mingi jumalanna nimi ja praegu mitmed eksegeedid arvavad, et kuna Paulus pidas oma jutuse kreeka keeles, siis need inimesed, kellel ei olnud ülestõusmisusust mingit taimu, saidki aru sellest valesti, et ta räägib mingisugusest uuest jumalannast. Anastasiast, jah, või Anastasiast. Aga see näitab väga hästi seda, et kreeka kultuuri süles kasvanud inimesel, kes ei teadnud midagi juudi usust või vähe teadis, ei olnud ülestõusmisusku võimalik mõista. Ja näiteks, kui Paulus oma kirjades räägib nendest kristastest, kes ei tunnista surnud üles tõusmist, siis ei pea arvama, et nad materialistid on. No näiteks esimeses Korintuse kirjas 15. peatükis, kus on üles tõusmisest juttu, räägitakse ka sellistest inimestest. Tõenäoline on see, et nad olid kristlased küll, aga nad olid kreeka kultuuris üles kasvanud, nende jaoks oli mõistetav hingesurematus, aga nende jaoks ei olnud mõistetav ihu üles äratamine, kuna ihu sellise kreeka platonistliku vaateviisi järgi ja no platonism on moe vool tollal, oli nii-öelda inimese riie või kest, mille tajutiselt ümber võtab ja siis selle kõrvale heidab. Ja sellega ei juhtu enam mitte midagi. Hing sellisena, nagu ta siis ihust vaban on palju täiuslikum ja palju nii-öelda paremates tingimustes kui ihus olles, ja siirdub ta siis kuskile taevastesse sfääridesse, nagu Platon juba räägib oma dialoogides, hing on pärit kuskilt sealt ideede maailma piiridelt, taevatagustest paikades, sinna siirdub ta tagasi. Ja no muidugi väga levinud oli ka see usk, kreeka kultuuri taustaga inimeste hulgas, et hing kehastub uuesti maa peal, kas siis inimesena või loomana. Aga Uues Testamendis seda ei ole ja kui on väidetud, et seal seda on, siis ta on sinna meelevaldselt sisse loetud. Aga küll me teame teises sajandis, siis Uue Testamendi järgsest ajast, et oli kreeka kultuuri taustaga kristlasi, kes uskusid hinge taaskehastumist. Kuidas nad ühendasid selle ihu üles äratamisega, selle kohta, mille andmeid puuduvad, no ilmselt nad siis ei tunnistanud seda ka, aga igal juhul sellised oli. Ühesõnaga, tegelikult on ikkagi see, et me võime öelda, et sellel ajal, kui Jeesus tegutses ja toimetas, siis oli ülestõusmis usk ikkagi täiesti nagu olemas. Jah, aga ta ei olnud veel üldlevinud. Ja koos Kristus ülestõusmisega siis tuli see ka inimeste keskele. No jah, sest mis on oluline muudatus, mis tuleb Uues Testamendis, Vana Testamendiga võrreldes, ongi see, et selline üldine ülestõusmis usk tegelikult oli ka juutide hulgas väga levinud Jeesus ajal. Ainult üksikud rühmitused. Seda ei tunnistanud, kui ma ütlesin. Aga mis on uus täiesti, on see, et kogu Uus Testament räägib Kristus ülestõusmisest.
Ja see ei ole mingi asi omaette, vaid see on seotud inimese lootusega surma järgsele. Ja nimelt mitte Paulus alles, vaid tegelikult juba tema eelne pärimus võib öelda, et see veendumus läheb tagasi ikkagi ristiusu päris esimestesse päevadesse, on see, et Kristus üles tõusmine on nii-öelda garantii neile, kes temas susuvad, et ka nemad tõusevad üles. Ja Kristus üles tõusmine teeb selle nagu neile võimalikuks üldse. Just nimelt, et see ongi tegelikult see ju, millele ka ütleme, meie kiriku õpetus oma sisulises mõttes ju toetub, et nii nagu sageli arvatakse seda, et jõulupühad on kõige suurem kirikupüha, siis me kristlastele ikkagi ütleme, et ülestõusmispüha on see kõige suurem, sest ilma Kristuse ülestõusmiseta ei oleks meie usul mingisugust mõtet sisu ega tähendust. Et ülestõusmine on ikkagi see, mis paneb aluse meie kristlikule usule. Aga mis ja, siis ja kui uues testamendist räägime, siis võib öelda niimoodi, et kui vanatestamendi puhul võib küsida, et mis see keskne teema seal on, vanatestamendi teadlased sageli isegi ei suuda selle küsimusele vastata, pakuvad erinevaid asju, et mõni ütleb, et loomine on see kõige olulisem idee seal, teised ütlevad, et võib-olla Jumala suhe nagu inimkonnaga laiemalt Iisraeliga eriliselt võiks see nüüd punane joon olla läbi kogu selle vanatestamendi. Samas on raamatud, kus seda ei käsitleta, võtame ka see koguja raamatu, eks ole. Aga Uue Testamendi puhul on asi nagu väga selge, et Uue Testamendi kese on Kristus, sõnum Kristusest ja mitte üldiselt, et oli üks selline tark mees nagu Kristus, kes õpetas inimkonda ja kuidas hea olla ja veel paremaks saada, vaid Kristuse risti surm ja üles tõusmine ja selle tähendus inimkonnale eriti Kristusele. Ja see Uue Testamendi kirjades juba eriliselt, ütleme, et peaaegu, et võiks väga meelepaldselt öelda, et siis olet ükski kiri, mis Uues Testamendis on kirjutatud, ei möödu ilma selle, et mõni apostel või kirja autor mainiks Kristus ülestõusmist ja selle tähendust ühel või teisel moel. No üldiselt see öelda küll niimoodi, jah, et see on tõesti midagi, mis läbib kõike seda. No aga mis siis saab nüüd selle inimesega, kui ta ära sureb? Oskame me niimoodi vastata või? Ütleme, et inimene suureb ära, mis ta saab siis? No selle küsimuse puhul on vaja, ma arvan, esitada teine küsimus. Ma saan aru küll sinust, ma saan aru, mida sa mõtled ja minu pool on ka pöördutud umbes niimoodi. Aga nüüd on küsimus meie jaoks selles, et mille alusel me selle vastuse anname kõigepealt. Just. Ja teine küsimus on see, et kas me oleme võimelised üldse kirjeldama seda, mis jääb välja poole meie inimliku tunnetuse piire. Kas me oleme võimelised kirjeldama surmanakset elu? Ja kuigi sellest on ju väga värvikaid kirjeldusi, on tegelikult väga sügavalt juurdunud teoloogias olnud see mõtteviis, et kõik see, mida siis räägitakse sellest elust pärast surma, see on nii nagu see, millest me rääkisime siin ühest esimestest saadetest, kuidas me Jumalast räägime, eks ole. Need on võrdpildid, sümbolid, mille kaudu me temast räägime. Mitte siis nii-öelda kirjeldus selle kohta, nii nagu ta tõeliselt on. Ja sama on sõmmärks elukohta siis ka, et kuna see sfäär, kus me eeldame, et see elu toimub, jääb väljapoole meie nii-öelda tavalise tunnetuse piire, siis seda pole ka normaalsel viisil võimalik kirjeldada. Ja kui me kirjeldusi loeme, siis tuleb võtta neid piltlikena, vihjavatena, aga mitte sõnasõnalt. Ja see tuleb välja muide Uues Testamendis ka, võtame Johannes ilmutusraamatu näiteks, kus on ilus kirjeldus sellest taevasest linnast, eks ole, taeva Jerusalem. Ja seal kirjeldatakse detailselt seda, aga pidevalt jookseb läbi see väljend, et see asi oli nagu see. See meenutas seda värvi, see meenutas seda kivi ja nii edasi ja nii edasi. Et sealt tuleb välja juba see, et ilmutusraamatu nägemuste nägija on ka teadlik sellest, et ta saab rääkida ainult nii-öelda võrdpiltide kaudu sellest. Ma lugesin just täna ka sellele saatele mõeldes, natuke lappasin ka kirjandust, mis mul ei etenud. Selle ühe koha peal oli hästi ilus võrdlus sellest, et surnud ülestõusmine on nii nagu tulbisibul. Et sa võtad tulbisibula, sa näed seda sibulat, sa paned selle mulda, aga milline ilu sellest tulbist kord tuleb, seda me saame näha ühel päeval. Et see surnud ülestõusmine on midagi sarnast, et me saame praegu vaid aimata, oletada, arvata, mis seal võiks kõik olla, aga mis see tõeliselt on, see on alles pärast seda, kui kõik need sündmused, mis meile kirjeldatakse, olgu ta siis kohtumõistmine või surnud ülestõusmise päev või kuidas veel seda kõike ei tõlgendata,
et seda me saame alles teada siis, kui me nii-öelda aeg meie jaoks siin otsa saab ühel päeval. Jah, ja tõepoolest ei vanas ega uues testamendis ei ole ju tegelikult täpselt kirjeldus selle kohta, kuidas näeb välja surma elu. On midagi vihjavalt räägitud uues testamendis sellest. Paulus kasutab hästi palju võrdpilte, näiteks ta räägib inimese kehast kui sellisest hoonest, eks ole, mis surres lammutatakse. Inimene asub uude taevasesse hoonesse. Aga need on pildid kõik, selles mõttes, et ei saa need sõnasõnad võtta. Ja mis on põhiline vast see, selle ülestõusmise kuulutuse puhul, et Paulus küll näiteks arutleb selle üle, milline on ülestõusmisihu Korintuse kogudusega siis dialoogi pidades esimeses kirjas korintlastele. Ja tema näiteks on veendunud, et see ihu, mille inimene ülestõusmises omandab, ei ole maine ihu, vaid sellest täiesti erinev. Ta kasutab muuses väga huvitavat veel, et vaimne ihu. Ta on selle põttes huvitav, et ühest küljest ta on ihu, mis viitab sellele, et ta on ikkagi kuidagi ette kujutatav nagu kehaliselt, aga teisest küljest see, et tema kohta kasutatakse omadus on vaimne, viitab, et ta ei ole ikkagi füüsiline. Mm-hmm. Või räägime kasvu ülestõusnud Jeesusest, et ühest küljest meil on eks ole pärimused, mis räägivad, kuidas haud leiti tühjana ülestõusmise hommikul, aga näiteks Johannes evangeeliumis Jeesus läheb läbi suletud uste, eks ole tuppa, no mis füüsiline ihu see on, millega minnakse läbi ukse. Ja et vaat siin ongi sellised asjad, mida me ei suuda päris ette kujutada, vaimne ihu on kindlasti üks selline nähtus ja Paulus eeldab, et see ihu, millest tõustakse üles, on sarnane selle ihuga, millest tõusis Kristus. Mida me ei suuda päris ette kujutada endale, aga mis oluline on, on see usk ja teadmine, et need, kes on Kristus omad siin maailmas, jäävad nendeks ka pärast surma ja see ühendus, mis on inimese Jumala vahel, Uue testamendi mõtteviisi järgi ei katke surmas. Vanas testamendis on valdapaade kaua aega olnud, et inimese Jumala suhe lõpeb surmaga, no ilmselt tuleb ülestõusmisusk, mis muidugi ütleb, et ei lõpe, lihtsalt vahepeal on ta paus või me ei tea, mis toimub, aga uues testamendis on väga selge, et mitte hetkekski see ühendus ei lõpe. Nagu Paulus ütleb, et ei surma ka elu ei suuda meid lahutada armastusest, mis on Kristuses Jeesuses. Jah, ja selle mõttega on peaaegu, et hea lõpetada seda täna saadet, sellepärast, et kui seda nüüd niimoodi põgusalt kokku võtta, et ongi, et me ei pretendeerinudki, et me hakkame rääkima sellest, kuidas täpselt kõik aset leiab. Ilmselt paljude siin vaatajate pettumiseks. Jah, ilmselt küll, sest nii nagu me tõdesime, me ei saa seda päris detailselt öelda, sellepärast, et selle kohta ei ole informatsiooni. Erinevates kirikutes on, ütleme, küll traditsioonist tulnud pärimused, mida sellest kantakse, aga see ei ole täna meie asi hakata analüüsima, kui piibelikud või mitte piibelikud need mõttekäigud on, aga meid kristlasi kõiki kannab lihtsalt see üks usk, et me usume siiski surnud ülestõusmisesse just nimelt, et me oleme Kristus omad, kas me elame või sureme, me kuulume viimselt talle ja selles usus lootuses me kõnnime siin maailmas ja selles usus lootuses ka siit maailmast kord ilmselt lahkume. Ja see ühendus ei puuduta siis mitte ainult inimese ihu, vaid ka inimese hinge, et selles mõttes ei pöelda, et ka hinge surematuse mõttel tegelikult on piibelik alus olemas. Ja küll vana testamendi puhul võib küsida, kas sellega seda põhjendada saab, aga uues testamendis on küllaltki vihjeid sellele, et surm on otse kui Pauluse võrdpilte kasutades, kui ühe rõiva heitmine endalt ja sisenemine millessegi muusse uude eluasemesse, uue rõiva ümbervõtmine nii edasi. Et selles mõttes need ei peaks vastandama, ega kirikupärimuses on ka neid asju nähtud koos. Aga ikkagi meid kannab see usk, et me usume surnud ülestõusmisesse ja usume igavest elu, nii nagu seda meile usutunnistus ütleb. Jaa. Aitäh tänase saatest ja rõõmsate kohtumiste, nii head vaatajad!